Diyan si Boji. Zoe. Doon ko. Zoe. Ay, doon na marami na ito. Video. Hello. Zoe. Zoe. Luis. Tignan mo ba? Bakit? Ano nga reklamo mo? Ay, ang ginagawa mo sa buhay mo. Hey, Boji. Ay, ano po? Boji. Ay, ang Pogi. Ang Pogi naman. Lucy. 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 Ay, bakit? Ano problema? Bakit? Ano problema? Lucy. Ano problema ng baby na yun? Ang taba. Ang buti. Takas po. Gusto ko si Boji. Boji. Boji, Boji. Hindi na Boji, Boji. Boji. Gusto din. Mga marites. Story time with Boji. Yeah, story. Look at the baby. That's sweet. Wow. Right? Baby. Story time. Story time ang baby. Look. Yan. Dahil sa shop. Now, kittens. Hello. Ah, wow. Story time. Story. Wow. Okay, bye-bye. Ayaw na niya. Ayaw na niya. Wala? Alam niya binibigyan. Sige lang, dance ka. Alis ka sa alis ka. Sige. Pinagalitan mo na eh. Yan. Alis ka. Aray! Ang sakit oh. Pinagalitan mo siya. Kawa, sakit oh. Zoe ah, sakit. Sakit ah. Huwag na, alis na. I want to see what you see but wishing everything something you don't believe. Sleep na. Oh, sleep yan, sleep. Sige, sleep. Sleep. Oh, so sleep yan. Sleep naman. Sleep. Sleep. Oh, kaya diyan. Sleep pa, sleep. Sleep na. Sleep ng maki-maki. Sleep ng maki-maki. Yan na, nagtihaya na. Sleep na niya dyan ma. Sleep. Pukansing. Sleep ang maki-maki. Sabay break. Oo. Who doesn't wish for sunny days? There's a fire for us, would never turn gray. But life isn't always sunshine, but we have times that lead us asking why. Clouds roll in and tears begin to fall. Soy, ano mo muna, Soy? Osas, gusto ko, day. Ayaw ko na. Nya. Grabe man yan, day. Kuring ba yan? Kuring ni mama yan na lablaba. Nya. Kuring ni mama yan na lablab namin yan ni Zoe's. Si Zoe's big yan. Soy, lumabas yung bibig niya, Soy. Hinihingar yan. Hinihingar naman yan ng coyote patotis. Ay, You're so cute. This is cute. You're so cute. Ang cute mo. Nagigigil ako sa'yo. Cute man yung baby na yan. Lumat. Yung niya to. Usus, di naman naman sa'yo. Cute. Cute. Are you a cute one?